tapaduik sikolah. Hei, pangolan ndak lah tabaok. Ndak joleh nyo ka masak, ah. Oyak se bapo, ah. Mua dah, nah. Ah, suruah Uda ambiak se. Baru rancak-rancak, panjang-panjang, mulus-mulus, sisik. Eh, sabik dak lai tabaok. Eh, lah somak lai kacang. Kacang goreng. Aki lai rajin ka ladang. Tapi dak tabarasian indak. Tapi dak tabaok. Anjay! Dan! Eh, Ila. Apo buek lah? Hah? Apo buek? Leh, apo dek baju ujuang? Dalam. Bagi makan itik kate dah. Allahu Akbar. Sapo kok surang se, ka apo? Ah, ulek bulu, eh. Oh, ulek bulu deh. Kau, eh, den manang goli den ulek bulu. Ndak, apo tadi den ka mintak apo ka ngam? Apo? Oh, pucuak toruang. Pucuak batuka. Pucuak batuka. Iyo. Kok ado kayu tadi kan bisa dimakan, ah? Ah, itu kambiang lah makan, ah. Makan kambiang. Ambiaklah, ambiaklah, den. Kok salah? Dak ado urang ka masak. Ka buek anyang kecek den. Buek anyang, yo, tu beko mintak den apo bonsai dah. Apo namo? Apo se beko kan? Kau buek se tu ah. Kau ambiak lah tu ah. Kau agiah se den beko setek. Kau anta. Yo, anta se ka rumah di samba. Apo gigi? Apo carito? Tolonglah den mamanjek, teh. Apo ka diambiak, eh? Kau terpal apo nah? Ah, ado itu dah. Ah, awak tobang se batang tuka. Cah, ado tu punyo niniak-niniak dari sangkek dulu. Atau suko tinggi dah? Iyo. Oh, baitu. Tu bak apo solusi lah? Ah, naiak ka kuduak den. Ah. Den naiak ka ateh tu, ah, den naiak ka ateh. Iyo. Ado kayak manjek pinang. Apo juo lah. Kayak manjek pinang naiak panjek se kuduak den beko. Ah, deh. Ah, tu ateh. Ah. Ah, siapo kok dah? Ah, sampai ka simari. Apo nyo? Oh, apo kak, ah, urang masuak nah, iyo lah. Ado kau minum lah, awi deh kau. Ado iyo bonda banyak. Jadi nak dipangolan dah. Ah, ndak gitu, iyo, panjek salah. Eh, bawa lah kau, Jek. Patah umpek tulang den, awas dek kau. Eh, iyo lah, iyo lah. Borek den kini 51 yo. Dek. Olah. Olah lah, olah. Eh. Jangan kodak. Dek, lah tadoki dah, dah, dah. Dek, turun kan. Dek, lah tadoki. Sangka. Hei. Ariang mah. Iyo, ndak lupo masuak koncang tadi. Eh, pijak. Panjek surang-surang. Balah, apolah kato dah? Jan lai den manjek. Jan lah. Kata doa. Satu, dua, tiga. Ambiak ciek itu lu. Hah? Ndak, ide, Ila ndak pandai dah, nah. Pimbai sajo tarompa apo? Ndak iko salah dah. Iko kalau dianyang lah ka lomak ka. Iko lai baru lu, nah. Iko salah. Potong dicetek dek si Panjul, nah. Oh, jadi iko, ah, iko salah nak bagai, iko salah. Bagai lomak tu, nah, pernah itu, nah. Tu campur, tu campur. Iyo, campur apo? Jo apo? Jo sarden lomak, nah. Sarden? Heeh. Jadi dibuek samba ka dek Daji. Kalau yang model-model iko, yang pucuk-pucuk tu lomak deh, deh. Oh, dak lomak kalau dah. Nah. Iko? Ah, dak lomak tu dah, iko yang lomak. Oh, ini yang di ateh dah lomaknyo. Ah, yang di ateh pucuk bona lomak tu iko, cek. Iko yang lomak pertamo hari tu. Oh, dak iko. Nah, nah, nah. Pai lah. Nah, apo lah, eh? Ijo ambo panen salah. Deh. Iyo, tolong ka bagian lah, Dan. Agiah nan paborek ko untuak pupuak lorong ni, Nyai. Ah, deh, deh. Itu apo itiak, ah, siapo dah? Agiah siapo ko? Nasi. Nasi. Ado sarda lagi ko. Oh, masakan nasi di itiak dah. Iyo. Tu apo lai? Yo, ado-ado nasi dimasak untuak itiak, gai. Yo, bawa lah iko, jopik keler beko baliak. Tu ko tingga untuak kau siko, Cek. Nak agiah toruang den lah marongek kau. Ah, di, di. Tu nak kau agiah den toruang dah. Isuak lah nak agiah kau nak. Ah, ado samba kau kini, ah. Bilo kau nak samba, isuak den japuik se ka ladang. Ah, ado deh. Ado lesuik dah toruang ni, apo? Tan se siko lu. Ndak ado buek apo dah. Ndak ado buek kaduik. Lapiak. Dah, mau diko lah, dah. Eh, den lah ponek lah, den lah, den lah siang lah, den lah kacang, kacang panjo lah. Nang mano ah? Oh, ini je. Usaha lah, itiak japo ka diagiah itiak makan. Iyo. Kau dah buek ini, pijai lah. Ah, den basuah lah kaki den lah. Basuah lah. Ayo, sobek. Ah, ibu sobek, nah. Ni urang siko ka apo, nah? Cuman Honda deh, nah. Iyo, apo lah katonyo? Tanah, tanah, tanah. Ah. Cuci tangan sae, Nyai. Nak di kaki dah. Nak, boleh, lepek, eh. Nah. Nah, cuci dah tangan dia. Apo dah? Cuci dah dia. Keroja-keroja lah. Tidak, copek lah, lah, nah. Ah, beko, poi ka baruah dah. Apo dah? Siapo? Aduh, ah? Ah, iyo kah? Eh, ndak bisa kah? Cuma itu nyo nah. Kalau tahu angek-angek, ah, bali lah tahu kami lo. Sibuk ceknya. Eh, boleh tahu? Deh, iyo lomak mah. Lomak. Cubo setek lu. Lado ko, ha. Jadi, iyo lomak, ah. Jadi kunyah. Ko lado, ha, dak ke lado dak lomak, ah. Tahan dulu. Iyo, lado. Dompet tu kalah lisuik. Ah, kalau bek anyang. Nyo lisuik di tangan tadi lah, apo lah, nah. Anyang aponyo lah, bungo lah, masak daun lah lisuik. Dia tu lah gaek dah tu untuak ubek namo dia, nah. Ubek kuek. Ubek kuek. Iyo, ubek kuek. Bagilah. Eh, tinggal dulu lah. Kasih, nak. Eh, dak umua itu dah. Dak umua. Betul, bayar. Dak umua dah nyo, iko nan punyo baju ketek, ah. Eh, kok mutang-mutang dak jadi dah. Bang, ado boreh, Bang? Ndak ado doh. Ndak ado jo boreh dah. Itu lah apo? Ndak ado, ka diboli, apo ka diboli lah? Samba. Ndak ado dah. Iko lapiak eh, lapiak eh. Bali lah. Itu lah, dio bali sarden lah. Hah? Dio kan bali sarden. Deh, dak jadi deh. Dah nggak usah lah. Alah, di mano deh kok tingga? Yalah, poi lah. Ndak ado lah. Ndak, ndak. Eh, ndak ado ya, Bang, eh? Ndak ado. Sila, sila. Lu kan cari boreh. Tanak lu kosi ya. Oi, apo deh? Punya aku je sonjo, kan? Tembak kopi kilek-kilek. Iya, gitu. Bali boreh, ndak ado lagi boreh. Cek kurang-kurang tadi nya. Masih lek lo tadi. Hai! Hai! Apo dah? Dia nyimpuk dah karambia biasa. Iyo lah, iyo, karambia banyak masak dah, teh. Iyo tu dah kapalo nyimpuk dah. Kaki ah. Iyo, karambia banyak masak dah, teh. Nek lelo, anu kan. Iyo, kacau konang, eh. Apo dah bambiak kah? Batua. Minum aia dah. Iyo, iyo. Sidak anak. Cari paki samba lado deh. Tu paki tu kau ka bawa, boy. Eh, tu mi lo, mak, deh, kau main gulai, ge, ge, ado kutu. Oh, iyo, ado kocik dia, ge, kau, ge, Indak tu solek-solek cirik, semua. Indak, eh. Iyo, ado di lurah, ge, bab. Iyo, malang kau dak balaki. Malang kau dak balaki, ko. Eh, den lai balaki, den kok mode-mode. Lai lo, mak, nah, paki ni. Tapi laki den nak makan iko. Makan iko potong sajo, makan iko di rumah den. Otak kau nah. Usul lo, selero laki ko. Tu kau kawan cari cak lai. Ndak lah, lah, iko lah dapek samba. Itu anak den se perlu den ye, tu anak den sekolah, musim nasi nyo sekolah sore kini deh. Tu apo lai bitin ado deh, urang lagi korojo ndak ado deh kan. Pai lah korojo ka tangah den lo, jadi ado korojo. Gosok kain dah. Kain lah murah deh, kira. 2000 sekilo. Heh, murah bona eh, 2000 sekilo. Eh, aku ka pai. Ka mano kalian lah? Pai dah. Bali boreh kelek lah ado buka. Kui tompek urang samba tadi, nak ado lah apo deh. Tu ka mano lah ya? Hah? Ka mano lah? Cari boreh apo? Ngarewang-ngarewang lah. Oh, iya. Eh, iko waktu main sakik rambai nah. Kan? Apo deh? Wah, mau diko caro dulu ah. Ah, diko. Oi. Tidak boleh bunyi dah kau. Tu ndak ado main-main diko. Ini dah lasak tu rambai dah. Roti ya, jantan bener ya. Baiklah. Mano dia duduak kan? Nah. Dia deh, kau dulu tadi. Iya, manjik aja lah sini. Eh. Tu main-main den sangkek nombai dulu nah. Ni kamari rancak main lotik-lotik akon ni awak nah. Lemak mandang di sini. Eh, kok apo nan bulek-bulek ke dah? Mano kan? Buang-buang nah. Ndak, buah apo kok lah tu namonyo? Asam lunggo. Siko lah duduak di sini ni. Deh, porik den yo sakik leh. Ya apo? Tu lurah lah, baru tanah pada tu ciri keluar tanah. Bos lagi nyak. Eh, sakik porik den. Ayo, Mak. Tapi basiang tadi den, eh. Lah, tak nampak siapo. Toruang, baju dah lampi ah. Mano tu toruang deh? Tak ado ambiak deh. Iyo, den mamintak dak ado buliah dek nyo deh. Ayo tinggal lah di lopo manjuang tan apo nah. Oh, pucuak apo? Piak ado sakali samba, pucuak apo? Ditukar. Itulah, apo se beko? Apo se lah beko? Akan goriang tahu, nah. Nak lo babayia dah. Woi, kurang aja. Lah, bisuak den bayia kok sobok di pokan dek den. Mano bayia? Ke mano kau turun, nah? Siko lah turun, nah. Turun, dia sakik. Mano sini? Dia sakik porik den ado lah. Bolong, bin ke baru tu. Eh, apo yang pocen ni somblek simbuang beko? Lurah lah, kok dah, iya baru sudah hujan tadi malam, Pak, dan. Iya. Banyak paki di baru di gak ane tadi. Iyo, aku ado paki laluang, Ade. Ade, Ade, Ade. Ih, kok lah dapek sasama dek den. Lah elok. Yo lopak le beko. Apo ndak ular kan? Ih, kini ular banyak bana doh. Iyo, iyo. Jadi itulah kena kecek tadi, Nek. Dek ari musim ujan. Iyo, den mancolek di TV-TV, Nek. Di Padang tu lah, ular sendok, ah. Iyo, nan model pelopa apo dia? Pelopa pisang. Ih, dak pelopa pisang deh. Apo tu, eh? Pelopa batang karambi, eh. Kan itu apo, eh? Nah, ini den goli, merinding, merinding. Iyo, ari musim ujan kini. Jadi kecek urang ni nak, ah, musim paneh ni nyo batolua, kecek urang musim ujan ko nyo manote, jadi banyak ular masuk-masuk ke rumah urang. Iyo, rumah-rumah urang yo apo. Kalau rumah ko kunci-kunci lah gitu, ah. Itulah, udah den lain. Sikan ni beko, ah, di apo dia, lurah dia. Ih, makmur bana di sikan ni nampak dek den ko. Tu apo, iri lah kau dak balaki, eh? Eh, indak, bukan dak iri baitu. Iyo, den. Eh, potang dek kau nak. Waktu hari ibunyo boleh nak HP dek anak kau. Oh, tang siapa tang? Iyo, ompek HP den codiak nak. Ompek HP? Iyo, ompek baru-baru bakotak-kotak dengan lowe. Salowe tapak tangan. Ah, tu ado lo nan nyagian ka den nan ketek. Lai nyagiannyo den, kau nyagian, eh? Ndak. Ih, dak nyagian, kau den nyagian dek kau. Pai ka apo, neh? Pai ka Solok. Den nyagiannyo ape, batang tarimo. Sayo kecek den jan lai, cek den pinati dah, iyo borek je nak manarimo. Den tarimo dah. Iyo, makmur bona, Bi, nampak dah nak pernah bacokak dah nak, "Daji, daji." Iyo, nak pernah ngore-ngore jo laki. Daji, tolong ikan cek daji, cek ikan, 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 ikan ni samba cek den. Dah iyo. Makmur bona iduiknyo den. Tu, oh, dak balaki ko sakik-sakik den cakak. Den dak baranak ko den, eh. Inyo makmur, anak ado, laki ado, rasoki apo gitu. Entah iyo. Padahal laki pamaleh lah, nak. Samo jo laki den. Iyo, nak, ah. Dak ado nyo pamasalahan di iduik satiok ular kan, nak? Dak ado deh. Macam apo, eh? Deh, kawan dokek den jan leh. Dak bikini urang nak pikir-pikir kawan dokek dek kau. Eh, idak deh, jadi jangan deh, adu-adu deh. Indak baitu deh, bukan adu-adu deh gitu. Mak cicak mauji kesabaran deh gitu. Mauji kesabarannyo sajo kan? Iyo, mauji kesabaran deh. Beko bacokak. Indak maadu deh, indak maadu deh, palalah deh iko. Indak maadu deh. Oke, cicak mauji kesabarannyo sajo, kecek. Kayak di apo deh, prank-prank di TV-TV deh. Iyo. Deh, beko yo sabana bacorek, takuik den, takuik den. Urang deh. Bawa kecek-kecek, sayo adu-adu, sayo. Woi, kan, kan, kan. Nampak si Pak Haji potang si Bogok, coliak-coliak, coliak. Kau mau uji-uji bagora-gora gitu, ah. Si Bogok ni sakik hati den, kayo bona. Den sonang sih iduik den urang nan serba ada tu deh. Sakik sih hati den, iyo, bak pokok lah. Iyo, urang kayo tu bak apo juo lah. Iyo, den sado ndak ado, den iyo ado nak iri, tapi ado lo den ndak iri, bak apo den tu. Kok ado hati den ko deh manggarutuak se hati den mancoliak inyo gitu. Apo nak karajoan namo tadi deh? Uji kesabaran neh. Aku cokak den, nunggu apo-apo nah. Ih, urang padu-adu den. Ih, den mano padu-adu. Den cokak neh jo kau. Ih, dak madu-adu den tu soalnyo mauji kesabaran se den. Jadi kok mauji kesabaran den lain yo, kok madu-adu den ndak deh lah. Madu-adu tu. Ah, den kok mauji kesabaran den lain yo, nah masuak den cek. Kau ngecek kau deh. Di, bia den ngecek. Den kok madu-adu ndak den dah. Ndak madu-adu, uji kesabaran. Atu nyo kakate, nyo kakate. Deh, sosak ongok den dek kau neh. Eh, sosak. Eh, ilah. Apo ko den cirik? Sosak lah ongok den, mandoki sawah deh. Eh. Ndak ado simbuang. Iyo, banyak simbuang dek kau lah, ado leh. Ha, kan iyo, tu kecek. Iyo. Jadi dak dicirik-cirik. Tidak becirik apo tu? Dah lah. Dah lah lurah lu sudah deh mangecek. Mangecek dah deh. Deh. Ah, oh. Banyak bona dek kalua, roti lah dek. Mandoki apo kah, pamatang sawah kah, babayo. Barapo tingkek baru. Iyo. Rancak cubo dak, anak. Cubo dak iyo. Mah manang-manang siko dak, ah. Cubo dak iyo, dari dulu tasobuik cubo dak ko rancak dek kawan. Apo namo dek? Ka sawah tu, ah, nanti nambah apo-apo. Aia siko banyak. Iyo, iyo. Aturan dulu den jurang cubo dak tu, kan, dak jadi dah. Siapo si Daruk? Ih, dah, dah, dah. Anak gaek den, ado-ado sae karajo. Iyo. Eh, lapa lah porik, eh. Poyok lah, eh. Wah, aku kan emang cukup-cukup ya, kan? Wah, ado kakak mikir cek, ah, tapi Deh, lah basudah, lah bagunjiang. Ih, indak. Ih, nak mangunjiangan kau. Kau deh, mano lah kami gunjiang, kami mangecek nan elok tak kau, Sona. Tu apo deh, Gadih, apo deh kau? Kau ado-ado sae deh kau tu. Eh, idak deh. Apo? Deh, beko cokak deh kau jo laki kau. Emang apo laki den? Dah, ado kau main-main kore-kore taruih. Nah, mangapo laki den? Mangapo tang, Cik, lakinyo nampak dah, Cik? Ah, mangapo laki den? Anjing si bogok dia. Apo? Eh, indak ado. Emang apo kecek lah ka den, emang apo laki? Indak ado. Copek lah, Ancik, ah. Ado deh, cek den. Eh, Gadih, ah, ndak kau kecek ka den, mangapo laki den? Mangapo batang nampak? Pandang-pandang si bogok. Eh. Kau pandang-pandangan. Eh. Kau pandang-pandang baa apo? Ki pandang-pandangnyo potang di ko. Pandang-pandang, cek-cek mato. Iyo. Iyo, ndak. Di mano deh? Di mano kau? Iyo, ndak obeng di mano. Den potang ka mantan samba kan. Tu? Tu nampak nyo daji. Tu den ndak ado, den sapo, poi se den lai. Iyo, duduk di. Mangapo si bogok? Mangapo si bogok deh? Tak tahu nyo. Ado di didanga ko potang. Nampak dek den potang nan, cuy. Iyo. Deh, lai ndak den pakai jawi ko potang deh. Iyo, Kak, pakai jawi ko potang. Tu laki di jahai di, jan ditingga-tingga kobek kan laki di. Iyo, nak baok jo tali jawi di. Poi ka jawi baduo-duo. Iri ka mano poi, iri. Siapo deh si Mansa? Inyo yo bagak apo kini, agak balain-lain deh, tapi nyo lai ndak saketek sae nyo. Nah, kan iyo deh, emang iyo cek den. Deh, ndak mungkin ndak ado laki den deh cinta bona nyo ka den dek kau, dek kalian. Iyo, den mancolek kalian tu harmonis sajo kalian tu nampak. Iyo, nak, setiap urang nan harmonis setia tu pasti ado. Wak tu ndak bisa kesetiaan tu bisa wak picayo ise kini ko doh. Jantan kucolek laki den. Sayang, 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 sayang. Tiok malam sayang, sayang, sayang aja gitu. Tapi ujung-ujung apo dek ko di belakang den, tang mangapo dek ko? Manguti-nguti anak gadih lain dek ko. Iyo. Karena kalah den, den model itu lah. Iyo, kok dek. Den sarang si bogok. Eh, jan main sarang lu, tanyo ke se ka laki lu, yo. Ke se ka rumah. Tanyo lah elok gitu. Kecek se, di mano tahu eh? Ado urang tadi nyobain, nyobain, siapo namonyo, kecek lah kami, yo. Ih, jan manangih, Lele. Antuak dah. Lah, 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 lah. Deh, den ni comel bona, den laki den, den panik bona, den kini den baapo den carito deh, den. Nah, kecek, indak kok nyo nanyo ka den, eh, kok nyo nanyo beko, jan kecek kami, ya gitu, ah. Dah tu baapo caronyo beko, deh. Tanyo, tanyo se, tanyo se elok-elok, daji ado urang ka ikan kecek, stek. Eh, ya, cepat. Iyo, elok se tanyo. Baapo kok iyo bona beko, baapo den ndak tolong manjando, deh. Eh, kan ado kawan den, deh. Deh, jan itu baitu. Nah, indak, indak. Tanyo elok-elok, ndak ado kan manjando, deh. Eh, lah, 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 lah. Ih, kaduik den borek dah. Buang kaduik den tek, eh. Deh, ilah iyo bona deh. Iyo, iyo. Cobek lah. Oh, pokoknyo tuduah den ndak obel lah. Tadi ambo uji kesabaran. Ah? Iyo kok, ah. Eh, ambo uji kesabaran dulu. Eh, badan, badan lah tuo kamu deh ko. Eh, eh, kok dingin badan. Gak. Oi. Mano? Balai ah. Ah, mari lu. Duduak siko lah. Eh, dak lomak badan ah. Ah, dek apo? Dingin. Tu daun-daun apo dah? Iko untuak kompres ah. Namo itu untuak kompres dah? Eh. Urang daun jarak dek urang. Apo lu tu, daun apo lu tu dah? Iyo, jo daun kunik ko, deh, kancang ubek eh. Adu-adu si Pak Jorong. Ngapo Pak Jorong? Iko jo santan yo, apo mah. Manjadi dek mah. Tu ubek gulai dek urang tu eh. Iyo, jadi gulai. Eh, dingin badan. Mangapo yo, Pak Jorong? Mano? Ka balai. Eh, lai ka balai. Iyo. Apo cak? Lu mintak tolong. Ah, jadi? Eh, badan dak lomak dah, pai kalua ko, ko baru lu pai kalua ni lah. Pai apo? Si Haji nyo ka apo, cak? Nyo ka paralu Honda. Ah, tapi dak bisa dek mantan kunci dah. Tu kirim dah. Iyo, dak bisa. Jadi? Ya, iko. Deh. Deh. Makasih, deh. Deh, awak pai lu, Pak Jorong. Dak lomak dah. Yo, elok-elok ko. Eh, badan. Eh. Eh, borek kayu. Haji. Eh, tu ado kirim Pak Jorong ah. Kunci Honda. Yo, tapi kan nyo Honda. Itu tu. Ayo rancak korojo. Dah ya, di tangan udah baju si bogok kan. Den manyampean kiriman Pak Jorong lah. Amit-amit eh lah den kan. Laki kau mangecek je kau, kau suko kau laki den, dak kasih apo kau. Dak level den, dak level den doh. Dak level den doh, eh. Dia manyampaikan di rumah Pak Jorong nyo lah, den lo kan tuduah-tuduah. Apo ndak dek kau nampak dah, kunci tangan kalian main kau beko, ah. Ih, dak pro je den, den. Apo kalian majongkok-jongkok tadi? Kau tahu dak, dak bunuh den dongan tu lah. Eh, kau, apo lah. Kau kunci-kunci ado, udah gitu, kadang udah kunci tangan, kadang udah kita pikir, dak tahu perasaan den dak. Iyo, pandang-pandang duduak siko. Dak bilang apo, ado urang mangecek ka den. Udah ado pandang-pandang dijonjang duduak siko. Ado itu. Apo ni, ndak sijoleh ado urang mangecek. Tanah apo dah sijoleh kan nampak dak ado bukti tadi. Kuncun dah. Dia mangecek urang dah satu urang aku duduk. Eh, kecampan aja. Oh, goreng bakso ni. Lamak, sabananyo. Udah. Eh, pasti ada. Ndak ada. Eh, madan. If you nigara nan saram, hamkena nan saram, manda hemukena ige mangku mani ani.